Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni kuno ku Dowa kumponera omwe kwachitika zinthu zosakhala bwino pandale omwe tapangidwa attack ndi zigawenga za MCP zomwe zinachinga ndithu paja kwa ino amene mmaziwa kumponera pa mpambano yolowera ku Nchisi pamene paja anachinga kuyika zimatebulo, kuyika zimiyala, kuwotcha zimatayala kuti ati chite chipongwe. Ndipo chipongwecho cha chitidwadi basi yathu imodzi yomwe inali pa mdipiti umenewo inaomberedwa kutsogolo kuja ku engine zomwe zinapangisa kuti engine yake mpaka ndithu basi yathira pompo. Koma tisanachoke ku Nchisi kuja ndithu tinalandira intero kuti sili bwino, ndipo a director of youth tinamva kunena kuti anaziwisa polisi ndithu a Nchisi komanso amponera kuti tikupangidwa target kuti chidwe chipongwe. Koma chodabwisa nchonena kuti apolisi ananyalanyaza ndithu mawu amene aja, uthenga umene uja naonyalanyaza mpaka ndithu sanapereke chitetezo chinacho samango ati kubwera tikupangani escort tikupangani so tubwera ndithu mpaka ndithu zachitika. Tikupira kuti amadziwa ndithu za zomwe zichitikawo. Either anapangidwa advice kuti no apapa inuyo musakapange china chose anthu a DPP amenewa amve kuwawa. Ndiye panopa atipanga ambushi ndithu malo ambirimbiri achingidwa tikachokera paja pamponera kuma kuti tikupita ku Lilongwe malo ambiri achingidwa ndithu kuti tidwe chipongwe. Ndiye mene mukonera mu galimoto zathu panopa ndithu zaima security ipanga strategize kuti kodi apapa tiyenda bwanji kuti mpaka tikafike ndithu ku Lilongwe, komanso kuti vice president wathu Alfred Gangata atetezedwa motani. Ndiye zokumudisa zomwe zachitika kuno kumponera ndithu boma limeneli la Dowa. Anyamata a Congress ndithu kuchita chipongwe kuti ndithu DPP imve kuwawa mpaka ndithu kuwotcha basi ya munthu osalakwa. Ndipo anthu magalimoto ena ija mmaiziwa galimoto ija imanyamula chimanga pa misonkhano ya DPP imene ijaso yaphwanyidwa ndithu magalasi ndithu ndi galimotoso zina zomwe zinali mbuyo mweni mwa mdipiti umenewo wa Vice President Alfred Gangata zaphwanyidwa ndithu. Ndiye zosakhala bwino zulo lomweli tinaona apolisi anaitana ma youth directors from all the parties kukawuza kuti no iwo ngati apolisi agwira ntchito yonesesa kuti ma violence asachitike. Amatero ndikunena kwawo kuti apereka chitetezo kokwanira, koma zomwe takumana nazo pamponera ndi zinthu zosiyana ndi zomwe a Inspector General of Police Mai Yola amanena zana ku msonkhano wawo kuti iwo ndi timu yawo apereka chitetezo kwa chipani china chilichonse makamaka pa nthawi ino yomwe tikupita ndithu ku kampeni ya zisankho zimene zapatatu lomwe dziko lapasidwa somwe kuti likasankhenso mtsogoleri wa dziko lino komanso ma MP ndi makhansala. Ndiye ndithu zodabwisa kuti zikuchitika zosiyana, apolisi kunyalanyaza kumachita kuona ndithu kuti anthu achinga osapita ukawalesa ndithu pamene paja, osapita ukachosa zinthu, osapita ukaomba even tear gas kuti anthu aja athawe kuti nsewu upangidwe clear. Koma ndithu mpaka zofuna zomwe amafunazo zachitika ndithu. Basi yabwino quantum ya nyuwani ndithu ya ku office kwa Vice President Alfred Gangata ndithu yathera pompo pa Mponera Trading Center. Ndiye mari ndikupase update ya situation yomwe ili kuno kumponera boma la Dowa pomwe tachiridwa ndithu chiwembu chosakhala bwino. Koma wino kuti zonsezi a Congress nthawi yawo yatha. Chomwe akuchita papa they are trying to instill fear kuti DPP zichita mantha kulowa pa Central Region makamakaso pamene Professor Arthur Mutharika alowe ndithu pa Central Region pano kuzapanga misonkhano kuti mwina ayike mantha mwa anthu kuti pasachitike misonkhano because they believe kuti pano ndi pakwawo. Koma ndithu akunama
akunama DPP sitekeseka ndithu adziwe kuti kwawo kwatha anapasidwa mwayi osogolera dziko lino kwa zaka 5 ndithu pano tikukamba za miyezi 3 ndithu kuno kuti anthu akugwiritsidwa ntchito achinyamata koma nthawi yatha zonsezi zitha ndithu pa September 16 2025 zonse zikutha ndithu nde inu otitsatira athu masapota athu mafuna ndithu kuti mukhale ndi chithunzithunzi cha mene ulendo wathu mene unalili so chakumasanaku ndiye kumaoneka bwino chifukwa msewu muti mangokumana ndi anthu otichemerera mbali zonse za msewu iya tili nanu limodzi akupanga chala mmwamba mpaka ndithu ukafika even pamponera panali anthu ambiri ndithu omwe amatipanga support komano kagulu kena ndikamene kanachitano kusaweruzika kuti mpaka akachite chipongwe cha mtundu umenewo nde timu inapita kwa polisi konko kukauza polisi kuti nauluko somwe manena ziyamuchita zosiyana anangochita kakasi kuti kusowa choyankha kuti sowano anena chani fano hafuzana ndi misonkhano malonjeza kuti zonse zicheka and now mukusiya izizi kumayika anthu miyala inu mukumangonera choncho polisi tikupireni bwanji kuti muteteza moyo wali yense pazisango apolisi anangosowa choyankha moti tinakhalanso anthu ena ake mina sobwezi mukanamva zina koma DPP monga amene mtsogoleri wathu Professor Peter Mutharika kalili ndife ndithu anthu okonda mtendere nde wino kuti ayesesa kuti kamantha koma sitikutekeseka boma lapita basi boma lapita nde panopa tili some kilometers from the trading center as we go to Lilongwe taima pena pache kuti tipange strategize kuti kodi tiyenda bwanji because Intel yatuza kuti malo enaso anyamata achinga ndithu kuti chipongwe chimenechi chichitike so tikupira kuti mina mpaka kumponera mpaka mwina ku Lilongwe komabe ndithu zonse zikhala bwino ndiye ndikapeza mpata ocheza ndi vice president mina tiafusa kuti tiyankhule nawo kuti timve kuti kodi iwo chipongwe chimenechi moyo wawo akumva bwanji ndi mene zinthu zilili kuno kumponera kudowa ndi vice president akabwera komwe akatsika mkali muno mwawo tiapempha kuti kodi apapa atiyankhule kuti zinthu zayenda bwanji nde mati ndikupaseni update imeneyo inu omvera athu masapota athu achipani chokoma chimenechi chipani cha DPP tikhali tikupangana update mene zinthu ziziyendera ndithu madzulo ano ulendo wathu mpaka ukafika ku Lilongwe ndithu kuti zinthu zayenda bwanji ndipo tafika bwanji koma apart from the car the bus yomwe yaochedwa palibe amene somwina wavulazidwa koma amwina magari mutu angapo amene aphwanyidwa koma ngati anthu tonse ndithu tili bwino zomwe kwambiri chifukwa choti muli nafe mutitsatira ndithu tizibweranso pakakhala chochitika kuti tiziuzana kuti zinthu zikuyenda bwanji zikomo kwambiri zikomo osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.